Èn nownow de, efu yu go na Brokopondo, Nieuw Lombé nownow de, dan yu si taki Nieuw Lombé de keurig droog. Sanede? Den man tapu den spuitkleppen. Dati wani taki na a watra san den man ben opo ben sungu den dorpu. Ma un sabi suma abi a leiding fu Staatsolie toch? Suma de verantwoordelijk? Suma na president-commissaris fu Staatsolie? Suma na president-commissaris fu EBS? Want goedkope energie ben mus lever toch? Suma na minister fu NH? Toch? Dan yu e go na wan meeting pe president de, dan yu e go prei speel in tapu den emotie fu den sma, dan yu e go e taki dape Staatsolie du disi, Staatsolie dati. Waarvan na yu na Staatsolie, na yu na bigi basi na Staatsolie. Toch? Yu si? Dus al den sani disi, mi wani taigi unu, efu yu luku a sani bun, efu yu luku en politiciens bekijken, dan un bo taki na ABOP sungu Brokopondo. Mi na a tra fasi fu taki en, want na den abi al den, na den de verantwoordelijk gi ala den instituten en autoriteiten dya. Ma den go, dan a go dape a go aksi permisi, taki na mi abi a leiding fu EBS, na mi abi a leiding fu Staatsolie, na mi abi a leiding fu ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen. Dus sorry, dati a gebied sungu. Nee, a go tapu a sabi na nen. Brunswijk, de persoon Brunswijk of in NV heeft minimaal vijf concessies in het tapu Saragrei-gebied. Ik heb recentelijk hier vergaderd met kapiteins uit Sarakrei, met DNA-lid uit Sarakrei, met DC uit Brokopondo, ja, met hoge en dorpsoudsten uit het gebied. Pe a blijkt taki wan probleem fu wan bedrijf, efu na China Mega, e du ensrefi voor na Sarakrei-gebied. En uit a taki dati a blijkt taki omeni bedrijf, omeni man ondernemer dape de illegaal e wroko dape. A Sneisi no man du en sani na a fasi. Ma suma abi goudordening? Suma abi goudordening? Man, brasa mi mu meki den man si, man. Brasa mi. Ya. Tide na a dei mi sabi èn mi yere pe a huidige voorzitter fu ABOP, tevens vicepresident dya, taki baka di a amnestiewet teki na assemblee. Ne den go na Onafhankelijkheidsplein. Na a taki 2020, 2025, 2030, 2035, nanga 2040. Bouterse kan tiri a kondre, dan 45 de en nanga Dino o tiri a kondre. Solanga NDP de, moksi nanga PL, dan mi ben taigi na a plein taki un bigin 2010, 2000, eigenlijk we 2001, we 2005, 2015, 2020, 2025, 2030, 2035, 2040. A tan a pai na Nigeria. A tan un no wani moo, dan un taki oké, efu na Dino, un o taki Dino. Luku, yere no. Dan di mi wroko nanga Felician, mi wroko nanga Bouta, èn now mi wroko nanga papa Santokhi. Mi kan taigi yu wan sani, dati masra Santokhi, a libi di a e libi anga mi, a e libi bun anga mi ye. A e libi bun. Efu mi vergelijk Santokhi anga masra Felician, nanga masra Bouta, dan mi e firi mi bun ini a samenwerking fu mi anga a papa ya. Ya, meki un gi en wan applaus. Ma a regering di mi de a ini ya so toch, na ondoo papa Santokhi mi e wooko. Mi kan du ala san mi wani, ma Gadu á gi mi taki a mi na a president. Da te Masra Gadu gi yu wan sani, da dati yu mu holi. A ini a yari di u de a ini ya te anga 2025, na Masra Santokhi Gadu gi. En daarom meki mi e taampu na en baka dyadya. Efu wan man seke a baka Santokhi, mi seefi mi de ape. Wan pe, mi de na en baka, leki wan leeuw. Ya, omdat Gadu taki a yari ya na Masra Santokhi na en mu tyai te anga 2025. Da efu a o daai na 2025, daai baka taki we, Masra, da efu a daai, da a soseefi, da a soseefi un mu holi baka gi a sma di Gadu taki. Ya? Tide na a dei, esde a hori vergadering na Davis Buiten. A taki Bouterse no bun. Fene no ben bun kba, a ben taki a Nickerie taki fene no bun. Nownow na Santokhi de Messias. Ma te a go buiten Paramaribo, dan Santokhi, i si, na duivel. Ya, dan Santokhi na duivel. Te a no de a Paramaribo. Yu no sabi omeni seketi poku nownow meki tegen Santokhi na binnenland. Go na Sranan liba, dan yu go arki den poku. Efu yu wani meki poku tegen Santokhi, dan mi kan taigi suma yu mus klop aan fu feni moni fu meki den poku dati. Yu si 2025, a sma di o de na a regering, a no e komoto moo. 2025, a meki un mus holi useefi. Mi e bigin taki anga u. Efu ABOP gwe a ondoo, yu á e kon moo ye. Omdat 2025 dan a oli o bigin wooko a ini a kondee. Moni o de a ini a kondee. A kondee ya o kisi en daai. Ala san e pasa a ini a kondee ya so. Dati wani taki, yu mu de na ape. Dan u de a ini. Ma yu mus sabi a wroko owktu. Dati belangrijk, tide wi e yere taki un mus de ini a regering fu 2025, want den olimoni o de. Ma a no e go om olimoni, a e go om kabesa. Want efu a ben go om olimoni, toch, dan Afrika bo drai toch. Efu a ben go taki na den man dape san den politiek leider ben go om den. Dan omeni fu den politiek leider fu Afrika abi moni, ma Afrika no drai. Dus belangrijk na kabesa yu mus abi. A kabesa mus de, ma owktu a krin prakseri mus de. Ya toch? Efu dati no de, den olimoni kan kon omeni miljoenen, ma a kondre no o go drai. Yu si? Dus wi abi sma san na gewoon den e asi tapu olimoni. Un sabi omeni sani psa ini a kondre. Èn yu de wan bepaalde man ini a kondre, daarom a bun taki te yu go ini wan pisi wroko, yu mus sabi a verschil toch. Efu yu no sabi a verschil tussen wan mesife, toch, nanga wan Rusi. Toch? Den basis sani yu no sabi. Dan fa wi e kiri kondre? Nanga wan, yu no sabi a verschil tussen wan raadsvoorstel, wan mesife nanga wan Rusi. Toch? 2,5 jaar scheiden ons van de verkiezingen. Hoe zit het dan nog altijd nog met de samenwerking tussen de BEP en ABOP? Dus in a politiek, den man taki, in de politiek moet je nooit zeggen, toch? Nooit nee zeggen, maar er moet heel veel water door de Suriname rivier stromen. Omdat de lessons learned san un abi, ze puilen uit. Niet in positieve zin, in negatieve zin. En mi kan taigi unu taki, a vibe en hype in Brokopondo, dan bepaalde organisatie e lasi terrein. Ya? En unu fu Brokopondo, en mi o weri wan tra pet op, un taki un no wani sma kon dape moro, kon low unu nanga moni, kon bompu moni gi unu, fu kon gi un voedselpakket, un no wani. Daarom a platform van traditioneel gezag, pe mi e teki prati ini, un taki Brokopondo, un no wani a tron koroni, pe 90 tot 80% fu a bevolking, a beroepsbevolking, na lantiman. Daarom un taki we gaan voor ondernemerschap. En te yu go gi ondernemerschap, dan sma no man furu yu moro. En mi breiti, en den informatie dati wi o kisi den, pe a beleid taki nownow de den ondernemers fu Brokopondo, meer dan 30, 40 ondernemers, den kon, den brasa densrefi, den de ini wan platform, ya toch, en via a traditioneel gezag, succes e boek. Want den belangrijk succes san den ondernemers Brokopondo boek, via a platform san mi de ini, na dati ala wroko fu IAMGOLD, beneden 1 miljoen US dollar, san den lokale ondernemers kan du, na den man dati e teki prati na a inschrijving. En recentelijk, a leider fu Rosebel Gold Mine, nanga den plaatselijke ondernemer teken wan memorandum of understanding. A platform fu traditioneel gezagdrager fu Brokopondo sorgu taki Rosebel Gold Mine, traite nog den bel unu taki luku no. Un meki ministerie van Onderwijs gi mi a briefi meki mi go buku a presi. Rosebel Gold Mine e financier wan sleutelklare middelbare school na Brokopondo. Dankzij den successen fu a platform. Rosebel Gold Mine e financier wan mini ziekenhuis na Klaaskreek, nanga wan mini ziekenhuis na Brownsweg. Die middelen zijn al gereserveerd. Ya, na Granlanti den e wakti nownow de. Het toekennen van de gronden behorende bij het staatsbedrijf Landbouwmaatschappijen Victoria, LMV, in het district Brokopondo aan de gemeenschap van district Brokopondo voor het uitoefenen van duurzaam landbouw. Is a satra, sanede mi no ben de na a sani fu Brokopondo owktu. Satra, Unu fu Platform Traditioneel Gezag Drager, di president kon dape, un dini wan petisi in, pe un taki un wani Victoria ini un bezit. Èn satra wan fu afvaardiging fu a traditioneel gezag ben de na ministerie, a minister fu LVV, èn bij die gelegenheid is die deal beklonken. Taki Victoria e kon ini a busem fu Brokopondo, pe unu srefi, ya, kan du aan duurzame landbouw. En ook tu bedrijven als Staatsolie, bedrijven als Rosebel Goldmine, gi en toezegging kba, taki den e investeer ini a project dati. Ook met Staatsolie zijn we bezig als Platform van Traditioneel Gezag Drager Brokopondo. Fu kon nanga duurzame ontwikkeling, fu bevorder en verbeter ondernemerschap. En den sani disi no e bun ini bepaalde sma ai. San gi en na patronagepolitiek, baas-knecht verhouding. En unu fu BEP, un no e libi nanga a sani dati. Un feni taki a basis san un wani leg na wan basis pe ala sma, efu yu sweti so, yu mus man nyan. Dati na BEP, duurzame ontwikkeling. En in de ogen fu bepaalde sma, a sani disi na wan gevaar gi den, want den sma Brokopondo ai o kon wiki. Ya, want mi yere wan politiek leider vanaf tamara, a o sribi na Brokopondo. Wel, a dei san a e go sribi, misrefi e go sribi dape tu, want mi a Brokopondo pikin. Un taki so.